One, two, three. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam Sus. Apakah benar ini dengan Ibu Murdiningsih? Oh betul Sus. Baik Ibu, boleh saya lihat gelangnya? Oh boleh. Oke, baik Ibu, sebelumnya perkenalkan Ibu ya, nama saya Tri Anggun Winarsi. Iya. Biasa dipanggil Suster Anggun. Saya di sini bertugas pada pukul 8 pagi hingga jam 2 siang nanti. Bagaimana perasaan Ibu hari ini? Oh sudah membaik, alhamdulillah Sus. Oke, alhamdulillah ya Bu ya. Apa yang Ibu rasakan sekarang Bu? Masih tetap tidak nyaman karena masih susah mengeluarkan lahapnya. Oke, baiklah. Tujuan saya datang kemari Iya. itu adalah untuk menyampaikan rencana tindakan keperawatan yang akan dilakukan kepada Ibu untuk mengatasi masalah-masalah itu. Masalah-masalah Ibu waktunya kurang lebih 10 menit. Apakah Ibu bersedia? Bersedia Sus. Oke, baiklah. Berdasarkan masalah keperawatan yang sudah kami tetapkan bersama, saya juga sudah mengkolaborasikannya dengan dokter terkait dengan masalah tersebut. Selain dengan pemberian obat, ada salah satu tindakan yang akan kami berikan kepada Ibu. Nah, tujuannya itu, tindakannya itu latihan nafas dalam dan batuk efektif, Bu. Iya. Nah, tindakannya ini itu adalah tujuannya untuk menghemat energi Ibu ketika batuk, sehingga Ibu tidak mudah lelah dan juga dapat mengeluarkan dahak secara maksimal serta dapat melegakan saluran pernapasan Ibu. Agar saluran pernapasan Ibu ini dapat teratasi, Bu, Iya. karena adanya dahak di saluran nafas. Gitu, Bu. Baik Ibu, mungkin itu saja rencana tindakan keperawatan yang akan dilakukan. Sampai di sini, apakah Ibu sudah paham? Oh ya udah paham banget Sus. Baik, apakah masih ada pertanyaan, Bu? Tidak ada Sus, udah paham. Oke, baiklah Ibu ya. Saya rasa juga Ibu sudah paham apa yang sudah saya sampaikan tadi. Saya sudahi dulu ya Bu ya. Besok saya akan datang lagi sekitar jam 9 pagi untuk melakukan rencana tindakan keperawatan yang akan saya ajarkan, yaitu latihan batuk efektif dan nafas dalam ya Bu ya. Baik Ibu, jika Ibu memerlukan bantuan saya, silakan pencet tombol bel di sebelah tempat tidur Ibu, atau Ibu bisa meminta tolong kepada salah satu keluarga Ibu untuk memanggil saya di ruang keperawatannya Bu ya. Oke. Baik Ibu, semoga lekas sembuh Ibu. Terima kasih. Sama-sama Ibu. Wassalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam Sus. One, two, three. Funky. My darling, I love you, I love you.